mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Makasi Mwangangi kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui kũtiwa nĩ thayũ aitethekea sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4. Kwĩ ũmũnthĩ, ũthĩnzi wa mwĩĩ wake nĩwonany'a kana mwaitũ ũũ anatiiwe nĩ thayũ kumana na kwasya nthakame mbingĩ. Ũthĩnzi ũũ watwaiw'a nĩ ndakĩtalĩ wa ũthĩnzi kuma Ilovi, Doctor Ndegwa, na watwaiw'a sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 ũsyaĩĩsyonĩ wa ndakĩtalĩ mũnyanyae Titus Ngungulu, mũsyĩ wa mũtũtia na minista wa ũiiti kauntinĩ ya Kitui Ruth Koki na matakĩtalĩ ma sivitalĩ ũũ wa Mwingĩ Level 4. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi kũweta kana mwaitũ ũũ na kana kake kala kanasyawa manatiiwe nĩ thayũ kumana na ũleelu wa matakĩtalĩ sivitalĩnĩ ũũ. Lina Mũsangi nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi witũ wa maũvoo na ĩ ngewa. Nĩ mũthenya ũla wĩeteeletwe mũno nĩ mũsyĩ wa Makasi Mwangangi, na ũla ũnavikie kwasya thayũ wake ĩtina wa kũthũmũa vaa sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4. Mũthenya wa sua, ũthĩnzi wa mwĩĩ wake nĩwatwaĩsw'a, na vala umo wa kĩkw'ũ kyake wavikie na kũmanyĩka. Moonena na kameme kaa ĩtina wa ĩseso ĩĩ ya kũthĩnza mwĩĩ wa mũtũtia Makasi Mwangangi, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ matukũ mavũthũ mavĩtu ĩtina wa kũthyũmũa. Athĩnzi aa ma mĩĩ nĩmaweta kana kĩkw'ũ kya mũtũtia ta kĩnaumaniwe na kũua kwingĩ ĩtina wa kũũmwa mũno. We've conducted the postmortem examination on the body of the late, and we have conclusively come up with the cause of death as hemorrhage or blood loss and infection due to prolonged labor, which was also obstructed labor. There are no other issues that maybe to discuss, but the cause of death was hemorrhage, loss of blood. He must have had prolonged labor and obstructed labor. Elĩ aa nĩmathesya nzeve kana mwaitũ ũũ aneetiwe kumana na ndakĩtalĩ kwĩthĩwa ite na ũtw'ĩka sivitalĩnĩ ũũ, na kana anatwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ, mortuary, e na mwana ũngĩ ĩvunĩ yake. Ndeto ila inaneeniwe nĩ ũmwe wa mũtongoi kĩsionĩ kĩĩ. Zote pamoja na tumeagree vile daktari amesema ya kwamba alipoteza damu, na wakati tulifungua mwili tumepata features of infection. Kwa hiyo probably kile kilikuwa kinaonekana kama there was something ni kwa sababu ya distension ile inakuja wakati mtu ako na infection kwa tumbo. Kwa hivyo we have agreed that was the cause of death. Hakuna kitu ingine ilikuwa ndani ya hiyo tumbo. Tumefungua na tukaangalia kinagaubaga. Asante sana. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ĩĩ, Ruth Koki, na ũla wakũsĩĩe ĩseso ĩĩ nĩwaweta kana sivitalĩ ũũ wa Mwingĩ Level 4 ta wĩna matakĩtalĩ mena ũtũĩka na vala maiĩte mbee ũima wa mwĩĩ. O ta ũu nĩwakũlya ene nzĩ na mũno amwaitũ ala aito ndũanĩ mavikĩe kũi sivitalĩ clinic o vamwe na kũsembwa sivitalĩ kwa mĩtũkĩ nĩ kenda kũsiĩĩa syĩko sya kwasya mathayũ ma amwaitũ ĩvinda ya kũthũmũa. Ngea wamesema mama wetu ambaye alituacha alikuwa na prolonged labor, ama alikuwa katika ule uchungu wa kujifungua kwa muda mrefu. Na ndio sababu kwa mambo haya, Doctor Julius Malombe, the governor, ameanzisha programu ya kuwa na community health promoters, ile ilisimama kwa miaka mingi. Ndio wamama wote na watu wengine wote waweze kufunzwa kule vijijini. Ni vizuri wakati ule mama ako mjamzito, kwanza anakuja clinic, anaangaliwa na madaktari, anapimwa vizuri, na wakati ule anaenda kufika wakati wa kujifungua, anakimbizwa kwa haraka, anajifungulia kwa hospitali, ndio madaktari waweze kusave life yake. Ningetaka kuelezea watu wa Kitui kuwa madaktari wale wako katika mahospitali yetu, Mwingi Hospital ikiwa moja katika hayo mahospitali, ni madaktari wamequalify. Hakuna daktari fake ama daktari ajui vile anafanya hapa. Ovisaa mũnene mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti Benson Musyoka nĩwaelesya kana mwaitũ ũũ aetiwe sivitalĩnĩ ũũ ĩtukũ 1 ya mwei ũũ ĩtina wa kwĩthĩwa aumĩtwe kwa matukũ 3, vala wathyũmũie na mwana wake wasya thayũ. Push and therefore delivered normally, which what we call a spontaneous delivery. Mtoto alikuwa weak vile waziri amesema. Madaktari wetu wakajaribu kuresuscitate mtoto, lakini tukampoteza. Mama alimanejiwa siku 5. Siku ya tano ndio She became very unwell, and our doctors tried everything. We lost the mother. Musyoka nĩwakũlya ateti mavetange ũteti masivitalĩnĩ no kenda kũĩkĩĩthya kana ũiiti ndũnatamba ĩkw'a. Niambie politicians watoe politics kwa hospitali, wapatie madaktari wetu nafasi ya kufanya kazi to deliver to the people of Kitui. Tex, wote wamekasirishwa na haya maneno, na tumesema kwamba hatutaki kusikia, na tunashukuru county administration kwa kutuhakikishia kuwa mtatusaidia kuepuka na haya maneno ya politics kuingia katika hospitali. Sisi tunataka tufanye kazi, tuhudumia wananchi, wananchi wapate the best thing. But for politicians kutuita incompetent, haya ni mambo ambayo tunayakataa, ni mambo ambayo tunayakemea. Na kama unions tumesema hatutaki kuyasikia tena. Tunaomba serikali itusaidie, tunaomba agencies, authorities, kwa sababu the next thing ni wagonjwa watakuja hapa na watasema, "Mbona unanitibu namna hii? Mbona umenifanyia hiki ama kile?" Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Musangi.